Karbi anglong news channel along berta than pon chia bang nilimen sami merchilin han sepi tangte pini aberta angton ben archuponik tha Pranab Doley Phanta Nepon check mate phate karlo thap thoda Aputhak Aphlc apartia tumpen pherang ki amai kangni Sonsi Jakhong ni phai cricket homerni anarlo por phai hini pen dipu jai kathar ahemalong Aphlc apartia tum pherang ki amai kangni pon along pen ke pachini pon athe ke than pon labang ke non malom kazironga long kachesong mate longle Raikom chia phansi chesong pon bomlo Pipot loma pulotangte Assam government atum Assam Tourism Development Corporation ATDC Lapen ATDCL pu akemang pen kohora adung Ingleng pathar along Indian Hotel Company Limited IHCL atuma Phan 5-star hotel kikim chia Phan longle piponlo Sitame laso Ingleng pathar along Karbi penchenglok kaprek tribal akhayatumta do Lapen laso along lepen sai chutiki bom Lasi Assam government atum aphan longle nangkithi puajok Pranab Doley lapen tribals leader atum katesong ajok dharna ingni ponsi penang an chesong ponlo Bon sitame Assam police atuma bang jasimet petpen nep ingnang ponruisi phatek bengchoklo Laso Aputhak jai kathar kejapon a party Aphlc atumpen sodakpen pinrem ponlo Lapen Pranab Doley Phan Prabjin pen Phatek Arlopen Pejok pon nangji Pusi pherang kya thingnopen ningjepo Dipupen nangkelo berta Realson Hanse report Karbi Anglong News Channel Choning riat teng pen nang litum wang lo lasi nang litum pan kardom pilo nilitum nang litum pan nang Kehang alam bangga non nili introduction ng bangge pupo atumi dik angbong ilitum tribal atum aligdar Phan labangso a BJP sarkar tribal aligdar Phan ka suppress akam non claim piklo alang litum election high death pen tribal atum Phan ke lang akam sinon da semet claim lo ilitum aligdar Pranab Doley Phan alang lita la DS company Phan Kazironga long Ingle pothar bate karbiadum Ingleng pothar putapu Ingle pothar along DS company atom Phan longle Jorsi Suri Achiri Jorsi non hadak 7-star hotel kapikim ji wakam ilitong tribal along le Karbi Anglong along le sinang thilo Lata tribal along schedule 6 schedule area arlo alang litum son ke claim ji ajakong ave constitution atengpe athema la ke ilitum tribal atom Phan jong he sita ilitum duk o meni along le itum biohar thekhedet lo meni non makke sita ilitum unji ke di la ke pi unji akam si claim nangi seta kapi un long le det dia panawang si non ke DS company to long le ta pachirai chu kip la pen la claim nang ni pula sor a scheme en nang ni pu pen a job karbi atum la pen adivasi kan mane ni atum anta thur pak lo seta non ke ilitum alam arjuje asapta na arju dorde la pen ilitum alidar Pranab Doley panta arrest det si non ko nat lo ne a jail long pon det la pen la son thak si ha rabha tu Jesong olo hala dakta township ka salamji putan rabha tuma wrong si ha Kamrup district ang bong boko na tukidam to wa hala dakta auditor rabha ili tuma lidar Phan arrest det ka suppress sai silo non lapen non arrest asiki nang lelo ili tuma Samson Teron Legal Secretary, Law Secretary, APHLC, Lapen, Riso Teron, ilitum, Borjan, Homosdi, CC Committee, President, la alang litum hanalo ng pelil, alang litum hala, solar project, binang ne, alang litum ka chesong, ke Japon ako, ilitum anda chesong doon no,
alang litum ke Japon pon alang litum mata non ke RSG alam sidu la pen tribal leader tum han an nilitum phanan na arrest por kom la pape dok clip ala monusmriti long ke to ateng hala bamun tum monusmriti long ke to ateng aking a room si tribal dung donang jik pada ke to hala so teng si non Assam government BJP government BJP sarkar tum non la se claim la son dak taxi la son ke claim je phan ilitum along le ilitum a lang roy anta irrigation project ka pe claim long le det je phan khiti ka pe claim long le det je phan ha amriana thu adim ko pu mayong te kharakunchi pu adim la pendak fuloni long ho pu adim la pen ha NC Hills ta la pen along kaprek ta dak singhason ang longa mata ingchin ki phur akarbar claim amasi ilitum allo alang roy anang kapekreng hak ya kam sinon claim bo itum hanang pigdup ya pat ani ki puke 1000 none 20000 amuni tum han employment PG pu la sona a project pen kon na sige un jilang ma lagi tum hana pa chum dei lagi athema hadak mikir bamuni pu alongta la son dakta si solar project dolo hala dakta 1000 none pilone sakori PG pu lo aman non gi pige karbia phat inut vet lata sukida apos ana inut vet kelong nun apa anut ka prekta we hada abang apreta om OE halada di karbia tinge inut vet kelong nun karbia rong non ta hala Nogam district karbia rong la som si ilitum karbia tom han ke claim tribal tom han claim just sebet karbi tribal tom han nang lang un elo athema ilitum IMLA tom anta stooges ason lo stooge ku hang be nun prong jot anap lo la tu thang da lam gan ye dun ye ke tek to ma velo ke hai ye to ma velo la si la son pinchong si ilitum han nang ke dong he na suppress ilitum han na piduk muchot je kam si ke claim non la an si ni ninje po ason ka pre appoint da dolan non ilitum ang bong do dung het tu Bikram Hansia ke hai do David Kathar do la pen Igrinus rong hang do la pen Vidya Terang do alang litum ta paning ye hurana non amat ke ni la so point na bang la an sining ye po Bengmong media tum Phan an tambe karton bazir lo nili uthot nil tum putun put kantung bangla hen lo Pranab Doley la pen Aditya Rabha alang litum la ke inut tribal leader alang li tame missing khai same ilitum kar bietum longli ke chapa jok ning Phan tame nang che song du Aditya Rabha tame alang li Rabha akhei boy fit tame alang li tame minang an missing dum long ki sung tiwa tum long ki sung kapre ki sung long tame alang li land defender hisa longli pelang ka cherai nang ji ko long bangke alang tum kar jak dun ber tum la se alang li tum Phan illegal aron repen ke arrest bor I death labangke nitum non kachari ko ma government mate Himanto Biswa Sarma kachari a government Phan nitum condemn lo alang li tum si longle phelang tribal tum han kapa jogning tum kirai ning je tum alang li tum si government kachari lo alang li tum si longle pata kapa jirning tum lo alang li tum si longle border dispute ame kapa jogning tum lo sita alang li tum longle kapa jog tribal tum kapa sung bang kapa jogi kali non bangke government tu masih Adani Ambani tu Phan longli ke cerodai kam si itu. Tang de la solong tribal leader tu government ki claim ki chok silong dudun clip nang poma. Megjang dun clip nang poma. Arjudun phong nang poma. Langdun ding nang poma. Hala mangi tu arjun tundu. Lasi labangso illegal arrest. Himanto Biswa Sarma government immediately si withdraw nangi lapen alang litum Phan a section pabon be pinpen. Latum land right activist pipna alang litum longli hilang kati song atum alang litum Phan non amat case pen withdraw FC release nang bosi itum kupon thu lal kar bianglong along ilitum mate enzils pen pangrumpet MLA non bang trok dolo na pen non session do bomla sita ilitum session along
bang trok MLA pen tame Karbi Anglong la pen NC Hills kuma kisung alam hadak ang dajai dun tegang bedo Piniani border interstate border alam ta ningje dun hai wang we inter district alam ta ningje dun hai wang we la pen dak Karbi Anglong a kisung sai ka chutuki to makisung ben senglo la pen non voreng war sai ka chuklem bom tu bainong gilong le alam ben senglo ka du wela tung ningje dun hai je lasi nilitung kupon lo je non kedobo a budget session along rame tum thekpon long lo Karbi Anglong la pen de mahasop made NC Hills aphan ki me sen a package ke ban pi dun bangke ni tum theklong le de ki thek thulong bangke ki do ten six schedule along le tribal tumarong kachukim tang along le hala bang so along le Adani Ambani atum han ke pek ya sai bang selang dun plan lo Pinil tum kaduk weda chini ke Karbi Anglong district one of the largest district in Assam lapen lake agriculture district us bang hokon dak sok tami jab le chuti kitame henghe chuti kitame parogyang phong tami jab le chuti kitame agriculture hin bang sitame agriculture aphan ke a budget focus one with it ke one chu bang ke Adani Ambani hada feasible kali a project sil tum nong nang PSP project palm storage project non son tharakunsi long son tharakunsi itum non pulode itum kubong no dake Karbi Anglong ang bong dame amri homosti bangke non market project in samdo hadak arwi kaduk vitame balance de bong na sidala so project one de philo blo tang te hadak inglong arlo ang hu non ki kombong bi lai hui ke pawelap hadak non kang samdo apir thei ke silong sono vedar hadak long lelo pulo tang te itum han mesen ji mala so project la penon ke dobo ala dak tiwa tu so kachutiki hesere ga chutiki pensela tum bang non chobom lo sitala so project nang bikok pala ta tum pilo ke long don jika non ala tum council tum kaning je jumeo la bang so 27,000 crores a project long pli non ke wanji do la yong sidan lo tang te bang suri inkoy awu renga war side da long ji besalan tum paklan are la son thakha project nin tum theklong lo big dam da tum theklong lo hydro langpi hydro power theklong lo piniada woreng war sai bang pan ke long dak ta la son thot plan de jima non he jong tu sar jong polo mikir bamuni lo hadak Karbi Anglong le chiri pharo ke thom do kai long le so ka chu ki along le creepy duck eviction claim bi death ya dak solar project ayur to company tum bidam hada goreng warsai bangkan belum tu inuwe la anta security ya sakuri belum de komal lage lage agency dum sikipi temporary amasalang li claim dun bom lo cikluyon thom truck ba claim dun lo dorm halong le ong ma bang sakuri chikan pe agency dum bang sakuri dorm hada tu nasi la son sil dum mana pincong ni nasi askop ke ni dum theklong le lahai project ke wan pen bang ke lahai project ke wan ke la dum thang da kali election apran lai hui atangka chuan edlo lasi non ke jok je ong silai tum rong le nang thi sila tum company nang pi pan boarding ingleng pathar mate ingle pathar long dak ilitum kohora du DS company tum phan halada long le jur jobosti pen no Assam government tum ke pek halada 3 generation lo Adewasi tum lo Karbi tum lo missing tum lo hadak sai tu tiki isi generation doli more than 3 generation lo hadak do long le tum na chukle non la tum phan without any free and prior information consent awe pin pen da hotel lang bijipu pachini ne pin pen hearing the do pame me pen ki thidam body that ke lake illegal usne tu lake thang da gali tribal tum phan kapa duk je phan kapa wir je phan da lang ki government tum ke claim tum job phan lasi hala DS company tum phan tame aron raven si claim non solar non palm storage project tharakun chi long tame hearing bidang lo hala da hearing gi bi bulo tante ladak tharakun si lapen amri arab do anatum affected tum phan pangrum pam mesi hadak hearing call nangi hearing call pen labang so project alam than pam meni English alam pen than che chok che Khomia alam pen than che chok che Tiwa alam pen, Karbi alam pen, Tokjir pen, Liblet pen, Pachini pam, Mesi rapan Pachini.
sida ke damtang hearing ki bia dam bangke ada bidam nanging tang song silitum theklong hang a proper formalities avet hang ta avet ko silitum theklong nilidum kachini dunke lakli halada inuna rong sar phan tangka lulo hala rong sar bang pharo isi ni munit pang room ro hala anjui khuilo hala in public hearing sida da ke to tengke la tung minus long to ke more than 1500 participants took part in the hearing to kalima sita hala to bang pharo isi bang poke bak ching room si hala dak anju khuilo lan la pa hala so hearing phan lo la bang pharo isi an chui phan lo lakli company atum poisa rong sare kam nong lu hala so si lo la si free and fair kali la tum claim itum pan forceful la kam selang tum claim ko si ni tum hai cheton dekhe ni tum chi songbom ji la pen himonto biswa sharma government phanda mini tum bachining tum je land right defender land right activist tum phan yong si nang itum nang pang thek bom nang ther nang ha bom non son illegal arrest claim bom lo tangte an su se kar biang long and sil ka chi song ke tu pak sin bi song ni si ini ba sini ko Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurang thu